Koson korpi? Itum ke bang bang ason ra adam asar ingthur nang puta tangka ave nelong ke. Lasi nang koson nangdunjui po ma, mate pu dolang ma? Neke arta ta kebatlo, non ke hem rit boche nangpo. Hem ajok ta lang bang ave, lasi nangdunpo ma, mate nangdunde lang ma? Chok te po, nang jongsi nangcheponpo pulote, nangdunjui anchotlo ke. Kalang ma. Son pulo ne me-ong chotlo korpi. Dak te nangchesek ong ne dak me. Kalang ma. Chok ante. Sarbura? O Sarbura. Kopilo? La korpu ta ajo ahin vangve arong ong. Thannon. Abu. Ajat asai ta klemkle, kaita hem dopong titi. Ko-ansi than-etpo mati sarpi ne ta. Alang achichi nangpo. Non le alang ta kesarpo anpar de. Non le klemkle te menthusi klempo. Nang bong tangdet ke chethan melo bo. Than-e than melo. Seta ko-ansi than-etpo mati ne ta. Ajat ason mat ke ne nangpari dunlap nangnelo. Lapen eson alam. Ho hem atum, nang-ongsar aphan, goreng kenam bidun nangtho. Lasi nahok pen sitame tangka keri damvek noi. Konat penlo ne ta kerapdunpo ke? Tangka do mane? La ne hem atum aphan pulote avelo. Non nangrapdunlo pute mo nang-ongsar nangrapdunpo mati. Lasi nangrapdunverlo. Kai mata. Nangkerapdun tangverlo bo. Komantulo nangkerapdun ke? Abatai abatai ne akerap chohang ne ko nangrapdunde le. Nangrapdunde ke di. Nangrapdunde achiting ne detlo bo. Non du tangka rapdunde den ma, chelang ho. La ne bang chijordamde non ma ante. Longle phelang ta konatsi kedolang. Ave tangdetlo mati. Anparta ho la ne bong aphan kethikpi alongle dolang ho. Choklo lata, bondok pidamde noi, non ako, jorje pusitame. Lata hemprek kedo thekji bang kalilo, netum alongsi dodunpo mati. O choklo to, ne nahok pen sitame ri dampo. To, to, chokle he, nang man thema van dek thema, lasi inglang-i. Kiba kam asi? Oh, tangka nangchorap. Tangka. Kima? Do bote lakh isi. Lakh isi to bondok dibo lagibo ekbar. Bondok. Oh, do kedo, ne bong alongle do kedo. Sitame jor ke jorje. Kiman bigha? Oh, 2 bigha doji. Oh. Hobo. Keitaman dibo poisa tu? Ek hapta, dui hapta, ne mo ne si thonpo. মই আপোনাক কৈছোঁ, risk. বন্ধক দিলে পিছত পইচা দিব নোৱাৰিলে মাটিটো মোৰ। হ'ব? Chok, chok. হ'ব। তেনেহ'লে ব'লক। দে, দে। বন্ধু, মাটিটো কোনটো? এইটো। এইটো? অ'। হ'ব, বন্ধু। 50,000 লাগছি। 50,000? হ'ব, হ'ব। আহি লৈ যাবি। অ। ব'ল। Ho, sarpi, tangka. Hala ongsar, voreng avarsai klemji pute. Choklo. Choklo, lakh isi lo. O, sarpi, non irui irui ni lote tangka thondam nangpo tha. Kalite aso vangbompo. Non re lakh isi apor mo ke, lakh isi abat lo thondam nangpo. Thangthi lo di sarbura, mathasi matha nangnelo. Nang ongsar bai nong rong te thondam phi na. Pipo kali sarpi, non irui irui lote thondam nangpo, kalite aso vangbompo. Chinilo bo? Chinilo di sarbura, nang asap te matha nangnelo. Lahai ke. Bong, napelo? Komatlo ke? Nang korpi hailo ik. Chevandetlo. Korpi lo? Kalang lo tipi. Korpi lo ha? Nang ke thang asai ning one klem thekthe le. Kosonsi chevan tongrelo? Chevandetlo, neta erta bat bomlo masi. Vandet ik. Choklo. Korpi hailo. Choklo, choklo. Vanlo melo. Choklo kalilo. Choklo da, thangthelo. Hola hem arlo le ponlo da. Korpi hai aphan da. Toko nang dusa. Mo, nang. Si than seta. Bo, nangpelo korpi hai havan ya? Dak kongju athoi pensi van ik. Pi akur ko? Kur Bepi ik, Mirdan Bepi pu amen ke. Bepi ta pi a Bepi bang ko? Beki ik, ik lapen beki ik. Beki ik. Iko beki ik puke nangtipi ta beki ik puke nangchinilo bu chi-i puke. Chini ke chinilo ik ta ning chedok masi pathekthedetlo, chekhan-edetlo ik, mavandetlo. Choklo, choklo, mo matha na, aja seta de. Choklo. Chok ik. Ante bo, nang non pilo kematha ke, Hemprek do pusi kemathalo ma? Lasonsi mathalo ik, tipi pen ta chi-un-e ke. Lasi ne Hemprek dokokpo pulo. Itum aphan epo nangkipe kang alongle do mati. Si ne hadak chikim dampo, hadak si dopo pulo matha. Choklo, chikimpo pulote. Sitame chikim thekthe angku hu dora pen nang bo. De, chokpo. Chok ik, dora pen nang ko. To ik, ante ne sang nam la. Oh, chok, chok. Kopunat anlo nangtum hem ke? Kongju kathoi te. Kopi api lo ante nang ke? Bepi. Bepi ha? Kopi a Bepi abang lo? Beki ik. Beki ik? Do tha de, ne ho pan nam rai la. To. La ko velep tha. Sarbura, o Sarbura. Phone nang ke, lam arjulong marjulong le lang ma? Kopi alam mati Sarbura? Kopi alam lang, lai bong ke, ne pen chi-un-e ke koson lo? Koson lo kalilo, ne ta chinilo mathalo ne ta. Sitame non ako ke Hemprek do sita hem chikim thekthe lang mati Sarpi. Lasi non ako la netum along nangpadodun na. Anke hala longle ta bondok pidetlo. Anke ongsar aphan bardundetlo tangka ta, lasi tangka chehang-o ongsar aphan. Non male nang ongsar ta kosonsi nangpi thekpo. Lapen nang bong ta piso chevani pulote nangthan nangji mati itum aphan. Ne ta chinidetlo. Arta ta dolo mati oso ta. Bang chivan chivan be ke chinidetlo. Sitame hala, hala nepu katekang alongle do. Lapu Hemprek pado hisabe sitame nang ke ongsar aphan tangka ramudetlo ko indung ke. Lasi ongsar aphan call lo. Nahok pen sitame tak. La ne hem atum aphan bade pasik loklok det titiri. Bang nang menmen ne kosonsi nangpidun thekpo. Ha nang bong ta chiri theksi piso ke-enlo bo. Ne bong aphan lason puri Sarpi, nang joinelo. Ne bong alongle ta bondok pidam koklo. Nang ke tangka chivoi nangpo. Lason pulote nangphansi hem nangtoiji he. Choklo ante ne hem chedamjuipo. Sarbura, dak vangtha ho. Kopi alam lo ho? Sarbura, nang arjulonglo ma arjulongle ma? Lama. Itum alongle ke bondok pidet pute. Kosonsi pipo longle apharman ke doreplo ke? Ne pharman ke pipeji bo ne ik ta. Ne arjudun longvek ti Sarbura. Ne te pen ne tepo hai si kachethanveklo. Lake kaliji. Kaprek abangji. Ne pharman ke pipeji. Itum ke hadaklo. Itum ke hadaklo hem chikim dam nangpo. Athema dak ke tipi pen nang ta chi-un-e lasi. Itum ke kedo bajar nangji. Bajar damji pusitame adim bondok pidamdet pulote kosonsi chikim longpo ma Sarbura? La-an ke haiheji bo Sarpi. Athema lake netum bihek thihek pen nepo atum nangkebak kang alongle lo ke. Ne pharman ta dolo, ne ik apharman ta dolo. Lake alang pharmanji bo. Kali ti Sarbura, chiklo jon aphrang lo kachethan, sita ne tang thanthedet titi. Laso ne ik, lapu-an ke klem haiheji bo lo ho. Chininedetlo Sarbura, ajat sita mo aphi chinipo lahai alam ke. Ajat sita la ne pharman dopo, itum hadak chikim damji aphan chisik nangpo Sarpi. Sarbura klem mo ante nang ta, ne ta ha kok lang. অ' ভাইটি, কি কৰা তুমি? তুমি কোন? তুমি কোন হয় মানে? মই ঘৰ বনাই আছো। এইটো মোৰ মাটি, তোমাৰ মাটি নহয়। দাদাই মোক বন্ধক দি দিছে। কেতিয়া দিছে? দাদাতো মোক একো কোৱাই নাই। ৰ, মই ঘৰ গৈ কথা পাতি ল'ম দাদাৰ লগত। দাদাৰ কাৰণে সুধি ল'বি, এইটো যেতিয়ালৈকে বন্ধক পইচা নিদিয়ে, এইটো মোৰ মাটি। ভাইটি দেই, মই আপোনাৰ লগত ঝাগৰা লাগিব অহা নাই। দাদাৰ কাৰণে সুধি ল'বি। কাগজটো মোৰ তাত আছে দেই, ভাইটি। Konat-mi atang kevang lok ne. Lapu kalilo, chupe nangkarjudun long he. Ahok lo bon, itum bi chenam lo bon. Ajat sita hem le chingvai dam sinang. Ek, ek, hong angchon ek, kopusi nangli longle jordar hailo. Kopilo bong ho? Porsi chiru khakrang lo. Kopilo kalilo, kopusi nang chomatha hai mati ko. Longle kopusi nang bondok kepidet hailo mati. Ne longle ne pharman mati lake, pusi nang klem hailo lason le. Koson lang bong? Ne ta kesung amatsi bondok pidetlo. Jordede ke, bondok si pichot ke, lang me ke. Kopu lang, ne lahai nangchini un-edetlo, nohok pen sitame, ne longle ne pharman kelong nangpo, ne ke hem chikimpo. Lasi nangtum nohok pen tame, chelang amoi. Hem asai nangcherapdunde pin abangsi ning tang her, herak re mana. Longle nangchehang hai lang, dojoi nang. Nangchehang nangkok lote, kangtang or alam kalilo. Netum ta Hemprek apor nanglebomlo. Netum ta dak lok ke nangdodun ver thekthedetji ke. Ahok lo, nangbong aningje alam ta. Netum ta nangke Hemprek kedo apor lo, lasi netum longle kenangpo. Nohok pen sitame nangtum chelang damlo, la nangtum kepidun longle. Matha relo korpi hai, neli lang dampo. Non het kevang arloso ta ning tang urji. Damoi ladak pen. Bate, la-an lo he netum aphan. Sarbura, damji na itu. Ek, chelang, nohok pen sitame longle kenangpo naki. Dei.